صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. Kayak apa caranya supaya kita mendapatkan cinta Allah yang khusus itu? Nah, ulih para ulama dikatakan bahwa ada lima yang musti dilakukan, satu yang ditinggalkan. Bila kita kawa manggawi lima nang dilakukan, satu nang ditinggalkan, kita mampu, kita akan dapat mahabbatullah, mahabbatan khassah, cinta Allah yang khusus. Pertama, nang musti kita gawi kalau kita handak dapat cinta Allah, adaul faraid wa iktsarun nawafil. Menunaikan nang fardu, memperbanyak nang sunat. Nah, ini pertama. Sembahyang fardu lima kali sehari, tunaikan. Puasa bulan Ramadan, tunaikan. Zakat bagi nang ada duitnya, tunaikan. Haji bagi nang mampu, tunaikan. Nah, ini menunaikan nang fardu. Nang fardu sudah biris, iktsarun nawafil, perbanyak nang sunat. Sembahyang fardu sudah biris, banyaki sembahyang sunat. Ya, sekada-kadanya qabliyah, ba'diyah, witir, duha. Puasa nang fardu sudah, banyaki puasa sunatnya. Kalau kita manggawi nang fardunya haja, nang sunatnya kada, kita kada akan dapat cinta khusus dari Allah. Kada akan dapat. Itu hadis menyatakan sudah demikian. Untuk mencapai cinta Allah yang khusus itu, musti melaksanakan nang fardu, memperbanyak nang sunat. Puasa Ramadan nang wajib sudah ditunaikan, tambahi puasa sunat. Zakat nang wajib, tunaikan. Perbanyak zakat sunat, sadakah artinya. Zakat sudah, hanyar sadakah sunat. Zakat fardu, nah, sadakah sunat diperbanyak. Jangan sampai zakat ini dilambatakan, jangan sampai zakat nang wajib ini dilambatakan, jangan sampai zakat nang wajib ini diimit. Satahun hanya habis meimit zakat nitu. Nah, ini kada sampat memperbanyak nang sunat. Misal bazakat 2 juta zakatnya, imbah diterima, disimpani. Ini ada orang sumbangan, bari 10.000. Satahun maimit nang 2 juta ini hanya habis. Nah, ini kada mengeluarkan zakat ngarannya, kada menunaikan zakat. Mahaul kuitan, duit zakat jua. Bulan Mulud kena, duit zakat jua dimainakan. Semuaan zakat. Pabila nang sunatnya, pabila? Kalau handak mendapat mahabbah yang khassah, iktsarun nawafil. Nang sunatnya banyaki. Di samping nang fardu sudah. Zakat tuh kalau bisa sehari habis dibagi, mun ada mustahiknya. Hari ini bazakat, hari ini habis sudah duitnya. Kaya itu aturannya. Jangan sampai setahun hanya habis diimit. Nah, jadi menunaikan nang fardu satu. Nang kedua, memperbanyak nang sunat. Naik haji nang fardu sudah, naik haji sunat lagi. Naik haji sunat lagi bagi nang ada duitnya, awaknya sihat. Umrah nang wajib sudah, umrah sunatnya. Mun kada kawa lagi naik haji, tapi duitnya banyak, awak garing, hajiakan nang belum haji. Keluarga atau tuan guru atau habaib nang belum haji, naik hajiakan. Amun saurang duitnya cuma sudah lumpuh, sudah kada kawa lagi. Kalau engket haji nang fardu samacam haja, haji sunat kada manggawi, kada kawa jua. Iksarun nawafil, perbanyak nang sunat. Ma taqarraba ilayyal abdu bimisli ada'i faraid wa innahu layataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Ujar Tuhan dalam hadis kudusi, artinya, Tidak bertakarrub kepadaku seorang hamba seperti dia menunaikan keparduannya. Itu nang utama. Dan dia selalu bertakarrub kepadaku dengan nang sunat-sunatnya. Akhirnya, jar Tuhan, uhibbah, aku cintai dia. Nah, ini keputingannya. Amun nang pardu haja digawi, nang sunat kada banyak, kada kawa. Satu, menunaikan keparduan. Dua, perbanyak nang sunat. Nang kedua, nang bisa menarik cinta Allah. Ini umpan supaya dapat cinta Allah. Hubbul aulia wassalihin. Cinta kepada aulia dan orang-orang saleh. Ayo mengoleksi gambar-gambar habaib, gambar-gambar orang-orang wali. Koleksi, tapi dengan niat karena aku cinta kepada mereka. Nah, ini ada pahalanya. Asalkan niatnya aku cinta kepada mereka. Karena sakingnya cinta kepada Sunan Ampel, ziarah ke Jawa. Karena cinta kepada Sunan Ampel, aulia Allah misalnya. Nah, ada terdengar orang-orang wali makamnya, baik nang hidup atau nang sudah mati, selalu dia berusaha untuk menemuinya. Ini tanda cinta kepada aulia dan salihin. Nang ketiga, nang menarik kita untuk mendapatkan cinta Allah yang khusus, nushul muslimin. Artinya, berkehendak baik kepada orang muslim. Nah, ini, berkehendak baik kepada orang muslim. Sedikit jua pun di dalam hati kadada niat handak mencelakakan orang muslim. Sedikit jua pun dalam hati kadada niat untuk merugikan orang muslim. Sedikit jua pun dalam hati kadada niat untuk menghinakan orang muslim. Nah, jadi hati ini bersih. Nushul muslimin. Kadada di hati niat nang pacangan mengganggu orang muslim, kadada. Menipu orang muslim, kadada. Maagaki orang muslim, kadada. Nah, ini ngarannya nushul muslimin. Makanya jar Nabi dalam satu hadis disebutkan, lihat itu laki-laki ahli surga. Sahabat betakun, "Apa amalan ikam?" "Aku kada banyak baamal, cuma di hatiku tidak ada benci kepada orang muslim." Nah, di hatiku jarnya kada ada benci kepada orang muslim. Ini luar biasa paganalnya pahalanya kalau kita mampu nushul muslimin. Kadada niat untuk menjatuhkan orang muslim, kadada. Kada kawa berpolitik ini, berpartai kada kawa. Partai kan mesti kalah musuh nih, untuk lo kada kawa. Orang calon jadi bupati, maulah bakalah saikung, kada mau kalo, samua handak jadi supaya ini kalah, berusaha nah supaya si A kalah, si B kalah, macam-macam cara. Jauh daripada nushul muslimin. Kada usah jadi calon bupati paraya. Kada kawa mendapatkan mahabbah yang khassah ini. Kenapa? Pasti ada niat menjatuhkan orang tuh, pasti ada. Kecuali wali calon bupatinya. Nah, nang keempat, nang menarik cinta Allah adalah tawadu. Tawadu ini syarat mutlak. Tawadu ini hati nang rendah. Nah, ini cahaya-cahaya ilahi. Amdadullah, pertolongan-pertolongan ilahi setiap malam tuh berputar mengelilingi kita. Handak singgah, ka mana inya singgahnya? Kepada hati nang paling rendah. Nah, tawadu. Tawadu. Kapal Nabi Nuh waktu banjir, nah, masing-masing gunung handak supaya disinggahi kapal Nabi Nuh nih. Masing-masing gunung betitinggian berharap supaya kapal Nabi Nuh singgah ke wadah inya. Ada satu gunung nang parandahnya, kasihan gunung ini, ngarannya Al-Judi. Allah perintahkan Nabi Nuh singgah ke gunung Al-Judi itu, karena ini rendah gunungnya daripada gunung nang lain-lain. Nah, kaya itu jua kasih sayang Allah, ma'rifatullah, andaknya di hati nang rendah, tawadu. Nang kelima, nang paling menarik cinta Allah kepada kita adalah hubbu ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, alimihim wa jahilihim wa salihihim wa fasiqihim. Cinta kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik nang alimnya atau nang jahilnya, nang salehnya atau yang pasiknya. Cinta kepada keluarga Rasulullah, baik nang alim atau nang jahil atau nang saleh atau nang fasiknya. Samuaan dicintai. Kita cinta kepada keluarga Rasulullah nang jahil, cinta kepada mereka, usahakan supaya mereka ampih jahil. Kita cinta kepada keluarga Rasulullah nang fasik, nang melanggar undang-undang Allah, cintai mereka dan usahakan supaya mereka berhenti daripada kefasikannya itu. Nah, kalau kita kawa demikian, ini paling cepat untuk mendapatkan cinta yang khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lima macam tadi nang musti digawi. Menunaikan kefarduan, memperbanyak sunat, cinta kepada aulia salihin. Nang ketiga, nushul muslimin, kadada niat mengalahkan orang muslim. Kadada niat mengalahkan, apalagi menyakiti, mengganggu. Nang keempat, nang tawadu. Nang kelima, cinta kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang satunya nang musti ditinggalkan adalah zulmul ibad, menzalim hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jangan sampai menzalim hamba Allah. Nah, menzalim hamba Allah, berusaha nang kita zalim nih wali Allah, kiamat kita. Allah mengatakan dalam hadis kudusi yang artinya, "Aku, ya Tuhan, memerangi kepada orang-orang yang menyakiti waliku." Berusaha nang kita zalim nih wali Allah, mana tahu. Nah, zulmul ibad, jangan sampai menzalim wali Allah. Arti zalim napa? Maaniaya. Baik ekonomi urang, baik pribadi urang, baik jasad urang, baik kehormatan urang, jangan sampai kita rusak, kita aniaya. Nah, bila itu sudah kita dapatkan, kita akan mendapatkan mahabbah yang khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mahabbah yang khusus itu kita dapatkan dari Allah, kita ngarannya adalah waliyun min auliya Allah. Berarti kita seorang wali daripada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan kita untuk berbuat sesuatu yang menyebabkan kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila hadratin.